Jika sudah terbentuk bonggol seperti ini, tampilan bonsai yang kita miliki itu akan lebih tampak indah dan tampak tua. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channel belajar menanam. Uh, untuk teman-teman semua terima kasih banyak sudah mengklik dan menonton video ini uh, semoga kalian selalu diberi kesehatan panjang umur dan murah rezekinya. Uh, Oke okay, teman-teman di video kali ini saya akan uh, membuat bonsai kelapa saya tampilannya lebih uh, tampak tua dengan membentuk bonggol serta merapikan uh, untuk pembentukan bonggolnya uh, Supaya Tampilan batangnya ini uh, Terlihat Tuaksannya ya Jadi Ini harus dibersihkan uh, Supaya Ini terbentuk dia bonggolnya ini Ini karena masih bekas Sisa-sisa Pemangkasan pelepahnya ini Jadi masih Berantakan ini untuk tampilan bonggolnya, jadi ini harus dirapikan dan dibersihkan. Uh, untuk teman-teman yang baru menonton ataupun baru bergabung, uh, dukung terus channel ini dengan klik tombol like, subscribe, uh, dan jika ingin tanya jawab, silahkan tuliskan di kolom komentar. Terus share video ini ke medsos teman-teman supaya teman-teman yang lain tahu juga gimana proses untuk pembentukan bonggol pada bonsai kelapa. Jadi simak terus videonya. Uh, bonsai ini masih saya grounding ya untuk program akarnya Karena ini satu pot saya buat dua bahan bonsai Yang satu di atas batu karang ini uh, Tetapi yang satu ini kemarin itu ada batoknya ya Dia nempel di sini batoknya Tetapi batoknya sudah copot uh, Nanti setelah pembongkaran ini akan saya pasang batok palsu ya, supaya menarik ya. Oke, okay, teman-teman. Nah, ini bekas sisa-sisa kelapa. -sisa ini potongan kelapa ini dibersihkan ya, jika bonsai kelapa kita itu. Uh, terlihat bonggolnya itu rapi, uh, kesannya itu bahan bonsai kelapa yang kita miliki itu tampak tua, ya uh, tumbuh kecil, dan bonggolnya itu panjang. teman-teman jadi seperti ini hasilnya ya. Uh, ini bekas potongan baru jangan langsung dibersihkan terlalu kandas. Mentar uh, pertumbuhan bunggulnya ini akan mengecil ya. Kalau ini langsung kita bersihkan sampai uh, kandas. Jadi seperti ini dahulu dan nunggu ini kering baru kita lanjutkan pembersihan lagi. Uh, dan ini juga ini saya biarkan dahulu supaya mengering baru dibersihkan seperti ini biar pertumbuhannya itu rata oke teman teman terima kasih sudah menontonnya sampai selesai jika suka videonya jangan lupa di like yang belum subscribe silahkan di subscribe kita ketemu lagi di video selanjutnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh